Babaji, Babaji, kadai tu nama lagi siapa? Babaji, kadai tu lagi kerja nama apa? Ini ngasai di kuiti tiru di Babaji bu. Babaji di yang nungai nasi dah thaja uji yang laga yang wakat nungai leram ni ko. Lau tomba pampu lau. Thaja si yang laga Sputnik se inok tu nok thok kum tawi. Lau nang su jing lau pamaga. Hoi pamge nasi di thaja su yang gani duga Babaji na wari libedo. Record tau gana phone ka pula ni nasi di. Wari nuai libi ko Babaji. Je nasi di kai wari libi do ino. Wari nungai di libi ko. Ai record tau do nasi di. Ai ge YouTube channel da tha do ini. Hoi tomba. Ado thaja si yang laga nang di kari phau ke. Aigi haugraba thok ki wari adum nisingdana lay. Babaji kai wari no. Kari nungai da thok yaugi pra kai no. Yaugi. Adunani aina lairiba phibam se yumda laidabida jingnung bangnungda adum sumaina adum laise. Oh, wari do Babaji na ingonda libiyo. Wari mingonda khara share tawradi awaba puntham kawe hainarini. Toma wari se kanam ta dili thoktrabde. Adubu ngasidi wari si aigi imungi wari ona lirase. Nang muna tarko. Nang na longning ni wari ko to so adumok lauro. Tomba numito aise jinga chali. Chalamdai sida aina aigi nupida. Ngasidi ay uti yam saningi. Uti thongwana aina sindarami. Nupidusu adumak haramlaga adumak lehaure. Ay singda chatle. Singdagi singpuraga aisi yumda uti charani haina yam hararo lang. Aisi uti su khara pamjaba. Oh, Babaji paibusi uti chabadi phaba maliko. Maki kak cham thoe hai ko. Phai aduna aisu Babaji paibnina marak uti adum chai. Ado wari makha taro. Ina singdagi singdu puraga laaga yumda changlai. Sumang matonda singdu thammaga irulu janaba khudai sapo lokthoga irulu jare aisi. Irulu jaba loiraga Kidoraba. chak charagena phandu thangdoga khongkai challaga hek phamlaga chawup do hangdo uba kandati. Chau to hang do ubde kidoraba. Chawup do aina hangdo uba kandati. Uti thongna lamdabida morok oina metlaga thamlambai wante ayin pi. Adu di hin bandro. Morok met padu urubada aisi tin khang akakle. Adu aigin pisu aina nganglani haina lot khrabjani. Aisi adum sawning lai morok met padu urubaga aigin pinaga leiramdabaga sawning basa sum hingal aisi. Khangawdana aisi ping sawgalaga wakhalama lae. Sawbse adum hingal ai. Sai Babaji paibunena nam khangau hoji leiba aisi. Inkhonu ngadaida aigin pidu kawre haina. Kadai lege na. Kawbusi tadre. Aisi wakhalama lae. Akhoi lekai adaida mic leiba mi ani humle. Moida hangure. Mic ngakta waijagi aigi sal ama mangre ngakta thige. Makhusu thajadre aigi sal leidabanina. Kaino mic palaga kawdoiro. Aisi mic naga phanglaktabuge yam kana sawnunge. Aigi nupisu thiba phangdre. Akhoigi khun thangnaba mic leiba magida chatle. Magida aina aigi san ama mangre ngakta laujagi haina masu liksho da mic to hapsilaga pur lae aiga lakminare. Aduga akhoigi sumangda thammi. Mic mapuduna nangi si liksho da haplaga laugadoi natro. Aina natte aina loina sem saraga thamlabani. Aigi sumangsida wa sangba mujum khalise. Asida hekta pansila tamne. Mic mapudusu angakpa ma phawre. Kaino man tawisibo magi san mangraga sumangdagi laudoi sibo
lambi sorokta laudabida mayekto pansille pansinba loraga mayek mapuduna kay haina laudoino kanagi mingda laudoino aina yani mayek mapu nang ngakta phambiro ai laujarke haina mayek mapudo phamalaga thami ai lauba horoi Kaya lahor pa nang de. Hello nupi nang aiga saunagi leite nang mayek sina kauba taragadi mafam kaida leibage nang aiga saunagi leite aina haijabadi nangna morok metlaga thamlamlibasi uti olhanbiramu aidi uti thongbasu haijate ai chingdagi wana halakpani ai chak lambana yadre hello mayek sina kauba taragadi yum asumda lakpinaba hanana mayek ki thongda ningsingjari Kaino babaji adumai undi mi kau bahuna burane. aina adumane laurapadaidi mayek mapudo nang mayek puroklo ai sile na kidana sienkhre madi aisu hanjin laure hello nupi nangna thamlamliba morok metpasi asimatang uti olhanbiu ai nangonda sauba leite aidi uti thongbasu haijate aidi chingdagi wana uti chani halakjabani adubu nangna morok met poina thambiramle ai nangonda waraude nangonda saude ai nangonda phuroi morok met pasitang uti olhanbiramo hello nupi mayap sina kauba taragadi mafam kaida leige nangna thamlamliba morok met pasitang uti olhanbiu haina asumna ai laurami Thokpani babaji nangsi. Kaino dang adumaina lauridubo mi mayam mangda. Tomba aduni kadomdai laiba kokno khangde numit adudagi aiga maga khainagibadagi aisu mafam asida thumak sumaina leisini